Jagain ya laki aye sama nih perempuan. Ampe bohong ada CCTV rumah aye. Salah pilih bini gue. Gampang. Panjang. Jampang, Be. Oh iya. Ini tadi anak aye ngeliat si Fatime diculik sama para centeng tuan tani. Di mana, di mana? Iya, tadi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keket datang. Petai muda. Bang Jampang. Udah duduk makan bareng. Iya. Ngapain lu tawarin? Ah, udah nggak apa-apa, Cing. Raga ya? Boleh nggak aku minta tolong sama Raga ya? Ah, boleh dong. Minta tolong apa? Boleh nggak keluar dulu? Sumpah. Oke, kalau gitu. Jengkol gua tuh jangan dibawa-bawa, weh. Hah? Udah, ayo, masuk. Weh. Tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mpok, siapa ada namanya lupa? Aye, Rogaya. Lupa ya sama Aye? Emang si Aye nggak penting. Maklum, Pok, kenalannya cuma selewat, jadi lupa gitu dah namanya. Oh iya, Aye kesini mau nanya nih. Lu ada hubungan apaan sama Bang Jampang? Hah? Hubungan apa? Bebe aja kok. Nggak istimewa gitu? Hah, istimewa kayak martabak aja. Nggak usah ketawa. Aye lagi serius nih, nggak lihat nih muka Aye lagi tegang. Aye sih nganggepnya abang doang. Tapi nggak tahu udah Bang Jampangnya. Oh? Oh? Oh, tapi lo nggak suka kan? Hah? Emang kenapa sih, Mpok? Gue mau kasih tahu ya. Kalau gue sama Bang Jampang itu udah jadian. Oh, sejak kapan? Sejak bayi, gitu udah dijodohin. Yaudah, gue sih kesini cuma pengen ngomong itu doang ya. Permisa. Permisi. Kok main aja sih? Bete juga. Hah. Bang, lu kenapa nunduk begitu kayak kuda catur? Nggak apa-apa kok, Be. Lo sedih ya? Enggak kok, Be. Yaudah deh, ayo sholat dulu ya, Be. Jangan lupa wudhu. Assalamualaikum. Oyak-oyak kandangnya sampai stres. Udah malam masih ngurusin burung aja, Ceng. Iya, bentar ya. Beb! Mana sih nih? Bawain minum buat si Jampang nih. Jampang, ponakan encing yang paling encing sayang. Tangan lu kenapa tuh? Apa sih, Bang? Ini nih. Bilang aja lo yang mau minum. Sisain tuh buat si Jampang. Ya elah pelit banget. Jampang, encing mau ngomong sama lo. Tadi si Fatima kemari, dia nangis-nangis gara-gara ngedengerin omongan si Rogaye, no, si bakso borak. Emang omongan apa? Si Rogaye bilang ke Fatima, katanya lu sama Rogaye udah jodohin dari bayi. Jodohin dari bayi? Lah ya aja kagak tahu dia lahir zaman kapan. Hehe, Rogaye kan lahirnya sama sama Timun Mas, sama-sama dari timun. Cuman bedanya yang satu timun mas. Nah, Rogaye timun busuk. Nggak ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Lu habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Kata siapa nih kalau mau bagi? Kosong. Udah, gue mau masuk ah. Capek di luar dingin, hujan. Nah, ini dia nih. Asbak rokok. Ya elah nyangkut lagi pohon kelapa. Makanan dibuang-buang lo. Besi cing, kagak ada kerjaan. Ih, makanya karena kagak ada kerjaan, lu ngomong macem-macem. Ngomong apa lo sama Fatima? Tawon lo. Perasaan, aye kagak ngomong apa-apa, Cing. Lu ngomong udah dijodohin dari bayi sama si Jampang. Umur lu aja beda jauh sama si Jampang. Lu lahir zaman Majapahit berdiri, si Jampang zaman company. Dari mana ceritanya lu dijodohin dari bayi, ah? Emang aye ngomong begitu ya, Cing? Kalau ngomong tuh mikir. Kok didengkul, Cing? Ya otakku sini. Tahu nggak? Si Fatima ngedon gara-gara dia tahu temen deketnya udah dijodohin sama arang sate. Siapa sih orang satenya? Lu. Sekarang lu temuin Fatima, lu bilang berita yang lu kasih tahu itu borak. Hoak, cing. Kalau borak mah campuran bakso yang nipu-nipu. Tadi gua ngomong apa? Borak. Kuping lu rapet. Ngomong hoax. Ya, nenek-nenek. Udah salah ngotot. Segala ngatain kuping air rapet. Gue sumpelin kacang selek lu. Ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Berani lu sama gue? Ya sana lu minta maaf sama dia. Minta maaf, iya. Nah iya, udah bener. Ah, nenek-nenek. Gua tumis lu. Oh, jadi ini temen deketnya si Jampang. Gak kalah cakep sama Ayah gak? Ini apa nih maksudnya nyekap ayah kayak begini? Salah ayah apa? Lu sih nggak salah. Yang salah temen lu, si Jampang. Kita ini sengaja nyekap lo biar jadi pancingan si Jampang kesini. Tuh. Jadi biar dia tahu siapa kita. Lo emang tuan tanah gak punya hati. Beraninya sama orang kecil. Pakai tenaga centeng untuk menekan rakyat. Pengecut, Apa lu bilang? pengecut. Memang tidur. Gak bisa tidur, berisik. Wah, lu tidurin urusin. Jubaida. Ya. Tidurin tuh si Meme. Gak mau. Bibi kalau tidur ngorok. Jangan juga ngorokannya Meme. Songong banget. Gue pecat jualan seblak lagi lu. Udah tidurin. Teteh manis, mau minum teh manis? Bagus. Tinggal bentar, udah godain cewek lain. Cendeng, jagain ya laki ayah sama nih perempuan. Sampai bohong ada CCTV rumah ayah. Salah pilih bini gue. Gampang. Panjang. Jampang, Be. Oh iya. Ini Tadi anak aye ngeliat si Fatime diculik sama para centeng tuan tani. Iya, tadi Ari lihat Po Fatime tangannya ditarik-tarik, terus mulutnya disekap. Kalau nggak salah, dia dibawa ke rumah tuan tanah deh. Ini beneran kan? Kagak hoax. Bener, nggak hoax. Emang Babe Sabeni belum tahu? Babe Sabeni nggak ada, lagi touring motor gede. Eh, Jampang, cepet lu susul Fatimah. Hati-hati Jampang. Cing, dua cing. Hati Bang, hati. Keluar lo. Jangan berani dalam doang. Ke perempuan yang gak salah. Keluar. Oh, gede juga nyali lo. Mau ngebebasin temen deket lo? Boleh. Tapi ada perjanjiannya. Lu gak boleh ganggu usaha ngerentenin gue terhadap warga. Dan lu juga jangan ngerampok gue. Tuan tanah yang zolim. Emang lu gak nyadar apa? Selama ini lu ngerampok uang rakyat. Lu ngerentenin uang dengan bunga yang mencekik. Emang gue setan mencengkik. Udah gak usah banyak tongcing. Cicong. Iya itu maksudnya. Mana Fatimah? Atau Atau apa? Hah? Centeng. Lu kan udah ngebunuh orang tua gue. Lu yang selama ini gue cari. Sekarang terima pembalasan gue. Kecil-kecil.